Samson Teron lapen pini talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Pining ave 478 episode lo, lasi puthot pining ave le thot nelitum banghini panelist chopaponlo. Nelitum kangni abang ke Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen APHLC MLA pu. Alangli ano, alangliphan dengpon cholo, kevang pon apot, lapen adun thuthulang pining ave puthot kepha ateng pen kevang. Alangli akehai Rajen Timung, alangli APHLC along non amat treasurer at pusi dengponlo. Lasi pining ave nelitum jasemet kachethan ponji ke lahenlo, non hejong nelitum social media pipini along ta itum theklonglo, akimi okchum pran asong keseng pon do, lake KPLA pusi chinipon. Lasi laso aphuthak alangtum ademand charter kadokave tame chepaklang ponlo, keraikom ponji aphuthak border alam kadokave chepaklang ponlo. Sitame isi ladak, laso keseng pen ilitum aphan ale lapen kenahok aphuthak puthot akehai Sir J I Kathar pen le itum lamthe arjupon nang. Non alangliphansi neli apor piponlo. Kardom. Alam sodak alam lo. Government atum ke, government along kedo isi a-section atum do. La tribal atum aphan langselet-o, Karbi atum aphan langselet-o atum do. Halatum angbong ke neliphansi extremist a-leader pusi nangkehok kangtung ong haidelo. Aphrang government aphanta police atum report lolo. Lapen laso report apot neli ha Assam government lapen India government aphan lo toklo. Amat Assam government atum India government aphan loledet. Lasi neli methang ha India government along damthusi, Ajoy Kanojia pu director in charge do Home Ministry along, alangliphan arideng pidamsi, neke extremist amonit kali, extremist along nelitum ke thangnat chopodunde pu nelitum neli pudamlo. Lapen Ajoy Kanojia pulo laso asithi nang Assam government aphan pi-etlo sita netum ke longlelang pu nangthandun. Lasi neli a-copy, asithi pitekangsi a-receipt ta chevandetlo. Non neli alongsi do a-receipt ta. Lasi non KPLA ako kesengthu labang ke netum mathajinlo, mathajin nangkoklo. Athema eson abang ke lahelo. Aphrang UPDS ahut ta MoS chetoklo, ningkan 12 habit dodamlo. Amat ha aphi ke Sixth Schedule a-power, paragraph 2, subparagraph 7, fundamental power labang ke. Election, council election kepedo lapen voter list kaselam. Voter list kaselam pulote lake itum council atum Karbi Anglong arat atumsi aning kehang ateng pen voter list selam unpo. Keche atum amen than-et nang pusita ladak tokdet unpo. Lason ajakong kedo a-law ke paselam thulongledetlo la UPDS ahut. Alanglitum Assam State Election Commission le la papeklem nang, election ta papeklem nang, voter list ta paselam nang pu thurong. Ilitum isi la non UPDS atum puji voter list kaselam netum pupedet ke puji mene. Seta hala law along ketok dothu lata. Conduct of election includes preparation of voter list pu alam do. Election kapedo ke lake voter list kaselam ta lata election kapedo akam lo. Isivet alam lo, pu ladak do. Lasi alanglitum State Election Commission aphan pa-conduct, supervise pu henten preparation of voter list pu hadak ta ketok do, chehodaidundetlo. Ningkan 12 habit do aphi. Monit ta pithi-olo. Apusi pu netum arjulong, nelitum ke thekdun lorle. Ta areng kapeso-olo. Monit atum aphan. Karbi atum jasemet areng kesodun ke. Akaprek atum ta nangsodun arko. Seta lake kemesen alam kalilo. Amat ha kejut ke itum Sixth Schedule ajakong si chehodai thurong. Keche atum aphan Assam government aphan chehodai thurong. Lapen ako chu throk, song throk atum ta sohi thulelo. Amat labang ta ako ta ladak ta tokthu. Election kapedo ke lake State Election Commission le paselam anak puthurong. Lapen ke longri kep ke lake keche atum aphan ta election nangpapithurdun anak pu ta ako puthudet. Lapot lake netum ke phere duklo non. Non ke PLA, ke PLA atum aphan sita mo aphi ke alanglitum ningkan 6 ba aphi alanglitum aphan ako MOS pahitok thuji mene. Amat halaso ahut abang ke alanglitum akaheno keklem pine doji mene. Halahei ke bang FIR a-record chibi-etpo Assam government atum police atum ke. Anke hala talks kedo ahut ke alanglitum aphan paklangpo nangtum ningje paragri. Autonomous state ta nangne, border alam ta ningjeri, nangtum development alam ta ningjeri, poisa pononjo pu ako nanghodai dun, package ponnon pu nanghodai dun thulepo mene. Anke nangtum hal longri pho non ke keche atum aphan pinon pu ta ako na chetok dun thu nangkokji mene. Lapu. Nangkokji mene, athema alanglitum ke hala by chance ilitum ke PLA atum akaheno klemdet, monit aphan pithidetlo te hala ke a-record chibikokji mati. Hala helo rosit ason, mane kopine ari ason la government ke ke-orji. Assam government kekok-i. Hala lo, kekok-iji. Kalang kekok-iji lapu ya. Law ateng pensi kok-ipo. Ari pen le kekok tangji kali lake. Kekokji ke hala a-file along bikokpo, FIR pedokokpo, a-case pedokokpo, jo nang lason kaheno keklem pukokpo. La-an chiklo, la-an atarik, la-an Oi, atarik. Lapu-an atarik, hadak si nangklem, son aphan si nang son kebi pukokpo ko anke alanglitum nang jongsi nang sohi dunde te, penap nang jail nangthapji. Hadi nelitum karjulong ke PLT mane netum aphan ta lasonsi pupo mati. Talks kedam ahut ha Delhi. Nangtum lam ningje red pusi pupo mati. Penap nangtum hem chedam longle dak, Delhi si ne nangtum aphan nangkhangruiji pusi pupo mati di. Lason lepo mene, lahelo netum kaphere. Lasi eson ke lalo, lasi lake netum abang ke chedondun o-e, netum APHLC atum abang ke, nelitum abang ke la hile pen kaman pen abang ke APHLC atum ke lake chedondunde pu lake aphrang ana ningjepiklo. Non lake ningjechot alam kalilo, netum ningje-o laso alam, lapen lason loksi netum keklem ta keklemlo. Lapen ke non ta netum APHLC along a-constitution do. Halaso constitution ateng pen ke APHLC along kedo amonit atum an ke akaprek asong along ke dun longle pu haladak ketok do. Kedunlo pulo tangte halabangso arni pen alangli ke APHLC amonit kalilo. Chekrongdun nangne, police atum angno ne ke APHLC amonit pura chekrongdun nangne. Kachekrongdun pulelo te kevangli ke neli longlelo. Police atum ke nangsi ketoibo pulepo. Neli president neliphan ke nangnep ingtumpiklo. La police atum ke aphrang a-police inut abang Mohonto pu neliphan apithiji pu nangkangchek ajir kidingso ali ghonta isi ta use neli hem pen ke kat nangpatai thomlo. Kachepatu dam nang. Lapotsi ako batai si ke gari ta nang-apdunlo komat ne, a-glass ta phuk, amat arnam nangdengdundet amat a-glass ta aphar, a-glass aphar dokok, hojo ephar an phukchok, ephar abang phuk phedet. Bolero gari la, non ningkan throk bak aphrang lo lake, kacheplang. Lason ta vi, lapotsi, nelitum abang ke APHLC pen ke, la KPLA pulo ma, kesengpo abang ke, nelitum abang ke chekroidunde. Laso ke pudak lo, laso la pudak nangkok lo. Pudak de te penap lo, police ni hem nangleji. To, kero pipar pelo sir, lamthe kepaklar pon apot alanglitum aphan lapu kelang selet pu jongjong kali setame, song kedo pen apot penang an adai kave rong arat atum apran kedam nang ta dolo, ahem arit lapusonsi kache-o nang ta dolo, police army pen kaphere kiri kakuruk pen ajok lapusonsi innocent atum harassment kelong dopik. Lapen apot ilitum rat atum abang akesung dokok titi lapen sonni abang ke lahelo. Jongsi situation suluk sodak dokok lo tangte 144 CrPC laso ateng pen kepangdak pen apot kachiri judun nangkok, monit atum keklem kedam setame lapuson itum fundamental rights ateng pen itum aphan constitution ateng pen varsai nangkipi lahai an tame itum dengpon longledetpo. Lapen apot disturbed area ta ho, kopipi ne nangpangdakpo laso adim ke lasonsi situation ta ho, ko hala adai kave adu kave atum aphan abang ako police army atum chenek thulipo. Lapen apot ilitum ove kimi atum abangke kecharli aphan kasiksak dopo. Kamatha nang lapuson dopo. Ilitum keduk kedam kachere do nangpo. Komatne abang kadai pina areng keso. Lapusonsi kedamtang a-ove, mate kedamtang arni tame lahai situation mate lahai environment itum chechak nanglo. Apotsi alangtum aphan kelang selet aphan kali, setame lapen apot ilitum non het jongsar ta paklanglo. UPDS a-accord ahut pen tame ilitum aphan sonni sonthom a-power nang kethandun lata itum theklonglo. Election kepedo lapen voter list kaselam lapen number hini abang ke lahenlo. Panchayat aron tame haladaksi MoS alongsi nangpidun koklo. Panchayat aron, Gram Sabha pu pini ajakong hadak nangpidundetlo lapen hala keche atum aphan a-provision tame hadak pibom kok. Lasi lapuson ilitum ok chumpran aphan talks dolo pulo tangte sorkar atum abang varsai si nangdun rong titi. Apot ilitum abang ke non democratically itum constitutionally ekdom rat kachesong pen ilitum jongsi dengthek ingsamjin pen dengthek pulo tangte labang ke government atum ta itum aphan nangther un-edetpo lapen ason ason setame ilitum aphan threatening nangpi un-edetpo lapen abang ke ilitum kechunji aphan ta ilitum thekponpo ba klempon thekpo. Akero bipar pilo sir, no? Ako ison pulthu itum, ilitum Karbi atum kesung varet ke, dak government atum lapen council atum, ilitum Karbi lapen Inglong arat atum aphan sakori pipedet. La apot helo. Amat, ha bang adet kat nang-etlo. Dak ban dodam nanglo. Kerala, Chennai, Bangalore, Maharashtra, Delhi, bethe. Yala dak thi ta thi dam-olo. Ajahak atum penang so kachekat ta dolo. Apo chetheklongle ajir dipikpiklo, chetheklongledet khangjang ta dolo. Amonit atum ingjin someme, lapen vote ta nangpidun longledetlo. Suri phlikep bak a-Karbi ariso karjang atum chu election ahut ta nangdun longledetlo. Angtan si do. Angtan si do-etlo, vote nangpidun longledetlo. Ta alamthe abang ke lo, keledam abang ke, itum Karbi atum elongri lapen ekhei kachepejokji aphansi itum ron chedanlo, election ahut. Hala bang suri phlikep atum nangchedan longledetlo. Angkomat la eklem, dak sakori pipedet apot. Ante sakori pipedet ke la council atum ke, Assam government ke, pi apotlo TET kevang, kopi apotlo SIU kevang. SIU ke lake Finance Department abostu lake SIU ke Sixth Schedule aputhak ke chonkrak un-edetji ke ante. Sixth Schedule si ingtang mu ke ante. Kopi apotlo, lason Sixth Schedule ke bang det aso kekim arong putangdet lake. SIU apar ta kethe mulo labang ke. Ante abang ke Assam government atum sonsi vilo, lapusi ilitum sakori longle, longle ta nong chejor nang-etlo. Kheti klem un-e, latum anpen itum alongle, border alongle nangkethi varet chot kali. Kheroni along, PGR, VGR alongle, Sarthe Phangcho alongle, High Court pen order dodet anta council atum non anta Sarthe Phangcho aphan longle chepipe. Bihari atum pacherai thip High Court order do anta. Anke itum alongle kevir ke border along ta virlo. Dan hala border along kevir aparte Kheroni along kevir, Amreng along kevir, lapen Bokajan along kevir, Howraghat along kevir, Uttar Borbil along kevir, Bokulia along kevir, Dokmoka along kevir, Dolamara along kevir, lasi ke-ong lang. Itum ke dak Diphu amat ta lo. Diphu Langkaijan. Langkaijan bethe. Lapen dak railway akungkung anante. Itum alongle si bang cherai laplo. Lake border kali lake. Arlo amat lo lake. Det arlo, itum det arlo lo lake. Akhiro pilo sir, setame dak neli nangkejokdun kangtung abang ke lahenlo, ilitum kiri nangji abang ke lahenlo, konatsi kopisi kechokche ma halabangsi itum find out nangji, ri nangji. Non ilitum kasiksak kopilo, non ilitum kasiksak ke ilitum ajakong abang pachirula. Ai, isi ne ako pe prapjin pen ningjing tum. Neli DC keklem loksi ningkan throksi ra kikim. Chinilo. Assam a police atum, RSS atum, Bongo Sena atum, latum chelangking pen pilo klemklem tribal atum angbong. Tribal atum aphan ha Kokrajhar lapen along along ta. Tribal atum aphan habit papelutpo, anke latum aphan amethang akhei atum aphansi aduk pachinghoi titi. Kapachipithi amethang akhei atum aphansi kapachipithi titi. Jasemet keklem. Kokrajhar ko-an lo yo. Neli thekdunlo pulo. Adivasi atum angbong lason thakthak lo. Bang aphan ke asap ta didrak tahai he. La arlo kedo atum ta lapuson cheplang tu. Aphrang non alanglitum aphan neli pupe, alanglitum ke hai-oji mene. KPLA atum abang ke alanglitum hai-oji mene alanglitum ke. Nelitum hala aphrang kedo atum ke lapu helo. Bang didrak tahai he. Komat la kaheno keklem. Akaheno keklem atum aphan ke jongthu tahai he. Aphrang kedo atum abang ke akaheno atum keklem atum abang ke arlo kedo atum abang ke government atum amonit atum along si la political amonit atum alongsi poisa kacho-en nangthu titi ta do abang ke. Nelitum thekdunlong pulo along kaprek kaprek. Lasi non ta ilitum la itum Karbi amonit atum aphan la KPLA non nangklang, anu kaprek atum nangklangji lang mene. Lasi neli kipu kangtung ke ilitum la police atum, RSS atum, Bongo Sena atum aphan ketot along itum chedan dundedet nangji. Ai ke kesungji ke ilitum jen ta mo pen alangli ta pulo Teron sangho ta. Lasi dak itum langdam nangji, konatlo ka defect, konatlo kechokche pulo tangte ilitum asongja atumsi ongdung asai ke kepaplut lake. Pule itum pudamde nang. Non jakong pachirui komatlo pulo tangte lake ilitum find out nangkokpo. Ining kithi a-sentiment kipung komat ilitum klem hamham dam hamham pu abang itum chokchedeji. Non kopi apotsi ilitum lapuson kechokche atovar nangdam nangne pu kipulo. Kechokche atovar nangdam nangne pu alamthe abang ke lahenlo. Government atum ateng ke, law ateng ke, kechokche keklem atum aphan ke kenep ta joipiklo, kepabon ta joipiklo, ason ason a-section police atum tame lapuson kepabon aphan prapiklo. Lapen apot ilitum mo kachesongji ahut sitame ilitum aphan kasiksak dokok-i. Non het ta neli thanlo, non Assam arlo ke disturbed area pu ke Sibsagar ta dolang bon. Asong konat ma ke-ong hadak ke disturbed area pupo, laso disturbed area alongsi shoot and sight order ke bang pidet state government atum. Lapen non Armed Force Special Power Act pu dolo AFSPA. AFSPA le dolo pulo tangte kedam lote monit aphan abop lo palam ta dolo dak. Alo ateng ke. Ai meeting ke dolongle opposition atum. Rally ta padolo. Rally ta padolongle pon ke. Lasi lahai alam abang, itum osomar kachelem alam kalidet pusi akarsik alam abang ke lahelo itum kachini nangji abang ke kopusi ilitum aphan lapuson government atum ilitum abidik, itum aphan bidik angdeng pen ilitum aphan akepasiksak ke ma lapuson si. Non Sixth Schedule ta kahili pon tir-anglo. Monit atum aphan pamanghuji aphan klempiklo, la BJP atum, anke nelitum arong arong chethan nangthu nangle, non ke laso apot nangpadokok lelo te nelitum aphan permission nangpipelo, than nang, than nangthu longlelo, BJP atum si than chot long, than long chot lepo, anke ilitum Karbi atum anke virlo anke. Non sar along puthot vang thupo, non puthot Rajen Timung aphan apaponder pusi alangliphan, alangli ahin metame lamthe ithe thini arjupo nang. Non laso aphuthak ilitum theklonglo, lasi nangka-observe ateng pen nangli ketheklong ateng pen nangli kopi puji. Ongdung atum abang ke comment along langlo pute mesen pusi pulo, oi kimi atum ta chok pusi pulo setame how long ilitum ajak ding ilitum kachesong pen, latum tame kachesong pen ko-an le dami non kedamtang anta fail ap asonsi theklong. Ne, fail ap asonsi theklong, ilitum aphan jakong kedotang ason anta me jakong si nangthan pon longlo. Government atum abang kaprek nangtivar phit titilo itum aphan. Lasi laso aphuthak la non nangli ahin pen tame la song keseng me atum aphan lamthe ithe thini nangli ning kamatha ateng pen nangli tharika. Aphrangsi akehut iparpiklo, por kipot. Lasi ilitum mo pen tame itum asar pen tame itum longlo. Kedamtang an ilitum ha UPDS ahut pen le langdam pu tame, ba non song throk ahut pen le langdam pu tame, itum thek amunglo. Lake ilitum akhei, mate itum adet alongri aphansi mane hala Sixth Schedule itum aphan nangkerai thip ajakong si nanghalang nupi alo. Halatum ajahak accord kache-sign ahut, kachetok ahut, bang Assam government lapen India government atum latum reset apotsi akeheno masi itum aphan ke nanglang rong. Non KPLA atum alanglitum border alamthe aputhak pen development amen pen pulo. Dak kelong ateng di. Si mo pen sar pulo. Itum border along alam alanglitum aphan pini ining ke-oi dam palam ave. Setame non jasemet kesung abang ke border kali si non arlo Karbi Anglong jitini arlo nangkedohek. Halatum pen kechepejokji aphan itum akesung kedo pen ajoksi itum hala Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 27 High Court pen case hailo. Pudam na Elwin Teron akehai alangli si alam ningje do. Je non ke Karbi mate tribal atum ke 51 percent ta hailo pusi alangli ta ningjelo. Pulo pulote angkurpi konatsi itum alangli ako ningje thulo. Laso apotsi la constituency kep abang ke hala dak itum ta chepatedunlo, lapen keche kebi atum ta chepatelo. Wala. Halaso constituency kep alam konat pen lopote lason throk ikote chetok pen lo ke sari. Lalo budi. Anke non lason thakthaksi itum kaphere dam abang ke mo jitia alanglitum Government of Assam lapen Government of India pen kechesign ahut di mo isi apor ke alangtum si vanglo pulote. Ako non constituency pho. Hadak pinir thulamlo pulote. Chetok thulamlo pulote. Anke krepho lo. Lasonsi itum adet alongri lo kosonsi virchet virchet pute muke akivir anak bang jui ma. Kosonsi non neli matha ta. Elwin Teron alangli la-an angdeng, lasonsi alangli ningjelo. Lasi alangli pulo itum population komheklo apotsi non ke bang atum si nangbat lunaklo pu ta alangli ningje. Bang nang influx pik. Ante la-an chinidet pen aphi pulote alangli si, ihut si ke CM along advisor lo budi. Kalang, non ta advisor. Non ta advisor bomlang. Ante kopi apotsi alangli la chinine ma. Je paragraph 27 pen jongsi itum hala law selamlo pulote, dak separate voter list selamlo pulote hala angkurlo pu abang. Angkurpi abang rong ingtungte. Amat hala Sixth Schedule aron along lake klem longle, lake klem un-e, lason klem un-e pusi non along rat aphan kepamang lok asai si keklem. Non neli, non neli nangjok nangdunlang. Rat atum chini nangkok pusi, background chinine. Elwin Teron komatlo pulo tangte history atum langdamlo, biography lahai study lo, pre atum theklong pahori si ASDC along klemdunlo. ASDC pen chekak daklo, Congress lo choklo somonit. Congress lo chok pen puthot ako PAPA along dothulo. PAPA along pen ako kathu julilo, non ke ako BJP along dothu choklilo, ako BJP along ako non klemthulilo. Lason stability kave a-leader, hichon krak, hichon krak a-leader atum aphan Hemprek van thek bu rat atum aning chethe do ma. Pini alangli statement kipu alangli theklong. Hemprek kehang chokjam apotsi Hemprek longledetlo pu a. Lake chokche alang methang pu masi chokche lagi. Neli pu pu bangke. Athe aphrangsi kechokjamji pulo tangte alangli konat a-party si non apor do nangji ma, komat asong aphansi, komat akhei aphansi chesong pinai ma, hala bang methang chechini dia nang. Lalote Hemprek alongpo. Non konatlo kedo kalang BJP lo non cherap bom bodi. Lang. BJP konat pen nang nang itum kaila chethan lo ke. Keche a-party lake. North India malom pensi bang keseng a-party. Apotsi lake itum aphan ke raikom un-elo. Labang chini, chini nai ya methang ta. Lapen inut jongsi kethirthip a-leader pulo tangte lake thirthipji ke di. Stability avelo. Lake non ke chauvinism pusi pupo, lake ale kecho aphan cholo lake. Monit atum aphan kepal di. Lapen, lasi, lalo, terus lapen isi ke lahelo. 2017 aningkan ahut di, 2018 verdict longlo. Kelong pen amat jongsi la klemphit asonte pini KPLA amahang thekthedeji. Kalang te. Ni kalima. Keche kebe atum a-voter list pen jongsi ingthan-et, council la land law lahai kadokave selam lap pulote latum amahang pathek akam ni ke latum di. Kalang. Bang latum ta chesong sedeji. Chesong akam. Akam ni chesong, itum ilitum ta chesong si. La APHLC ta amahang pathek akam sa avelo. Lasi dak itum neli muheta pulo. Kopisi konatsi itum kesung ma, konatsi kechokche ma, kosonsi kepale damne hala abang itum chinidetlo pulo tangte di itum kejut thekpo. Non ke lalo mati. Sentiment pu amatsi monit ke ining ithi ahut ke ajat aklem hailo. Di, lasi ining ithi ahut ke monit atum bang putangte lo ke ining ithi ahut si monit hana pithi lotpo. Ason ason akai no dai itum klempo. Di, seta iphu atang lok chepangsam thulo te lake. Normal amonit chevang thupo, mesen pen thupo. Lasi dak isi charli pon thunang neli than pondetpo. Pirthe along ajakong kethenei ke ilitum kaita chethan lo constitution helo. Labangso pirthe along ahemphu ke constitution helo, constitution helo. Song non, ajat non, political party non, student organization non, social organization non tame kejut kenalo itum kachirit nang nangpo ke talks along. Talks along pulote pilo constitution ateng pulo tangte peace nangdopo de. So nangdopo. Nangtum ceasefire nangpo. Konat pen lo lake constitution pen kachingki law pensi lason kevang lo ke di. Lasi hele atum aphan anta kipaklip joi ajakong ba hele atum aphan an ajakong kethe, kethe munak ke ilitum constitution helo. Lasi laphan itum chiri pulote itum akemang ta longji mati. Lahenlo itum kachinidam nangji mati. Lapen constitution atengsi ilitum chesongpon nangji lapen ladak ketok atengsi ilitum long ta long unchotji. Lahenlo itum constitution helo itum kethenei tiat ahemphu pu itum kaita chethan lapen. Lahenlo lasi itum non chemathadam sina. A population kave pen jongsi ilitum lason atovar damlo pulo tangte mathatha. Kedunlo pulote lake thivekpo lake. Di. Kache-ap pulipo, konane lapuson pulipo, kolason pulipo. Lake aphai democratic country mate democracy muluk ajakong kepa-ongdunji kalisi ajakong si ave thudetpo. Non ilitum ke inut a-Karbi jongsi kithilo pulo tangte a-value ke 10,000 bak a-value si itum dolo. A population kanghai ateng pulo tangte. Lasi chinghon meme. Ili hedi population ke-ong armu aphai kave pen ke itum chijinso meme. Ekdom lapen chinghon meme. Inut a-Karbi kithi mane lakh kep keche aso atum kithi ateng a-value lo. Kalang. Kalang. Okay. Lasi ilitum det kekim along ke itum armu ta ilitum akenangsot di. Population is one of the basic elements to form a state di. Isi a state kesengji aphan ke ilitum population akenangsot apotsi choningri pon thulo alanglitum aphan tame kengkam kimi vangthura, tovar kimi vangthura, ilitum aron ateng pen itum chesong pulote itum chun ponji lahenlo. Lapen non puthot neli akhai Sar J I Kathar aphansi arju ponpo. Ladak penang la BJP along keklem un voi vai atum lapen non social media along tame thek pon longlo. Alangli Elwin Teron akehai tame akhai Sar J I Kathar nangli hemsi kevang pu. Ghonta hini bak lo nangliphan Sixth Schedule alam nangkethan amat nangli chini un-edet pu. Laso aputhak ko-an ahok lo. Alangli ning oi nangne, alangli vang lapen non nangli ta do bodi laso ahut na alangli ta do lapen anu kaprek ta dolang man man mang edo kan neli non pupedetpo. Ajat atum ning oi lagi mene. Alangli vanglo, lasi Sixth Schedule alam lapuson son chingkilo. Lamasi nelitum pulo, je la, latum ke law ta selamle, lason selamle, lason selamle, kopusi nangli ke dodun bom nang mati, puti, nelitum arju. Non Elwin Teron kipu ke neliphan nangthanpiklo, ghonta hini amat neli chininedet pu hedi. Ghonta hini lone, ghonta isi lone hala abang, ajir keding abang neli pudamde, ajir pute penang ding. Seta alangli kipu lahelo. Nelitum pulo kopisi nangli BJP along ke dodun bom lang, nangli methang ta lake chokche pusi nangli ta pulo. Ane kopisi ke dodun bom lang mati. Pu nangtha ke livelihood lo ti pu jo nangtha. Elwin Teron ke livelihood mane lake kecho nangkok ke ho puti. La lengleng tha. Lake neli kethekthe ba Bangali alangli si sonsi nangtha. Kecho nangkok ke mati ho, ko epok dokok ke ho, pu lasi Na BJP heno seta dunkri nangkoklo puti. Alangli kipu ke lasi non kaningje dunbom ta alangli kecho nangkok pusi ningje dun bare. La mane itum alangli kipu kangtung abang ke, kethekthe pu thanbom ta thekthe mane alangli nangchodun thekthe po. Oi, kalang lo, oh. Tahai. Oi, neli ta hala BJP along dunra, neli pok aphan chelangdun thekthedet po, pusi non kipu ako neli amatha, non ta alangli hadak ningje dun bare seta hedi, apok aphan si kaningje dun. Lathu ke lasi aning aklong mel kaningje dun kali lake. Lasi parlin parlo si thandunbomlo hadak. Lapen isi alam, itum rat atum joike pen kachini nangji abang ke lahelo. Ilitum ke-observe dam nangji kelang, kepangching dam nangji abang ke lason helo. Jongsi ahok ahakhe aphan, longri longpat aphan, jongsi aning do pulo tangte laso amonit ke National Party along ke jonghe seta dunde lake. Lake theklor alam lake. Short pen itum thihek pen la chininoi. Athema itum history le lang lam seta itum theklongji. Isi adet along inut arecho jongsi kemesen arecho do pulo tangte laso arecho ke apran nami chipidai ke alongri kacherai aphan ke. Non kopi apotlo lake. Sixth Schedule ta amirit abang than thu thekpin adi mirit. Article 280 pi ne se tumi workshop along ke kethek lapu langnon phruphru he. Article 280 direct funding pu hadak lasonsi kethan arokom pon. Ke lake direct funding Article 280 pote ke lake hadak ke non lang pote lake Finance Commission si tokchot. Ala 280 ke plain district an ke longbomlo ti. Kalang. Konatsi direct funding itum halatum. Lasi short pen chini nai. Lake panchayat nangpinchongji puchot anak labang ke. Ladak itum kachini nai. Lasi neli amatha di. Aning karong kachipidun. Elwin Teron kaningje along aning karong kachipidun. Komatne adamtre pu. Lapen komatne abalu pu. Karbi atum kali, halatumsi aning karong kachipidun. Atum ni theklongle neli a-comment hedi. Hala da, alanglitumsi kachehokdun kopi apotlo. Karbi atum kechehok adun abang, halatum a-Karbi atum kechehokdun o-edet, hala BJP along kedo atum chehokdunlo, hala CEM aning dokdedet nangpo arokomlo si kachehokdun chepeklang nangkoklo. Chehokdunde seta lapu abanglo. Amatsi kachehokdun binong abang Karbi kali, komatne atum si kachehokdun, kopi apotlo. Neli kamatha ke Sixth Schedule piphuk unchitlo pusi kachehokdun halatum ke. Alangli pulo, settlement ke itum ajakong ave pu labang aphere meme alamlo. Longle apatta ta kipiji itum council ajakong ave pu mati di. Ani lapu pulote la non kipitang non ningkan 70 lo council kedo, laso angbong patta kipitang anke non ke Assam government ke cancel et lo. Phere meme alamlo. Anke non Assam government atum ke puji, netum along pen approval nangche-ennon puji, nangdo apatta ke approve relang pukoki non ke. Athema itum ajakong chichininedetlo ke. Seta dak ketok do ke jola Assam Land Revenue Regulation kedengdun ahut. Kedengdun puta neli kaita pubomlo. Kedengdun ta kali. Alo thui bang paklang de neli latum pachiporhi neli. Lalo tijo. Lalo tijo. Ladak ketok dokok mati di. Council, Deputy Commissioner means council ke lake jo. Deputy Commissioner pulote lake council. Lapen ako puthulang. Lapu puthulang, revenue officer along kedamra, revenue officer pulote lake, la district angbong head po dei, labang assistant revenue officer kali, revenue officer abang. Mane revenue officer pulote equal to collector lo, DC lo labang ke. Deputy commissioner, deputy commissioner lo dei. Deputy commissioner pen appeal damlote Chief Executive Member, CEM alongsi damji pusi dak law along ta tok-etlo. Dak, ladak government along, Assam government along damji pu pilo lake. La ke alo thui le amen tha, la alo thui ke, lake Assam, lake Karbi Anglong Autonomous Council Code Volume 1 pu jo nanglitum cheporhe, namdam krai tha, dak council along do laso kitab. Application pinangli bonon dalo. Oi, ingnek thum meme, Karbi Anglong ke. Lahei akitab ke ha dukan bithi ta do nangji he. Non Karbi Anglong ke bang pachini ingtungte ke di, law ke, lasi application si pinoi. Kitap kenamji aphan application kepipo pirthe ning hok ta ave. Karbi Anglong chot na. Indian Constitution ni kan, kulak long. Oi, ning hok ta long India Constitution. IPC ta ning hok ta long. Long. Sixth Schedule ta ning hok ta long. Ning hok ta long. Anda la Karbi Anglong a-Code Volume 1 lapen hala, la ta lo. Oh. La ta lo jo. La ta application pisi nam longji ko pu akam le lo ma la ta. Methang council a constitution si application. Lake rat aphan pachini nangne pu alam lo ke ante lake. Pachini longledet nangji pu. Lasi nanglitum chinidet non, nam-ondet non. Ako ke ke-un abang de la type de, type de amat print det non. Pilo la akam kedo. Oh. Lake law ke lake print un ke ante. Lasi non, choro lo sir, lasi damthupi nang hala Sixth Schedule along, ilitum longle aputhak hala, paragraph 3 along. Mo pen, settlement, oh, neli pejut je ta la, settlement. Settlement pu ke lake land revenue, ALRR alongsi do-etlo. ALRR along dengdundetlo. Abinong ke dengdun nangne. Seta dengdundetlo baru. Haladak do-etlo lake, Sixth Schedule along ke lake avelo lake. Are nangli hala India Constitution along, land settlement along dak do mo. Ha? Lake det kekim aron lake. Ladak ke land settlement aphan kali, patta kepi aphan kali lake. Oh. Alangli ke latum lake patta kepi aphan kali lake. Oh. Land law kali lake, land revenue law kali lake. Lake det aso kekim aron lake ho. La det aso kimpo, la-ansi land revenue aron ta cheselamji council along. La jo. Ladak pensi ajakong ingsirsi, hala land law selampo. Oh, mane Ingraji pen ke, to draw the power from the constitution pu jo, judge atum kipupu ke. So lasi itum ta, we shall draw our power from the Sixth Schedule. Lasi itum dak law selam nangji. Law selam nangji. Akehai CEM mana thanbomlo, alangli ta kopi tong kachini namne dak ke chairman than nangne ke, than nangji pu ke nahok tokte po. La jasemet ke la patta kepi an ta chokchelo pu abang, Karbi Anglong adang isi rat atum ta sungpo la abang ke. Kalang, kalang. Cherere te, lake apatta cancel laplo ke non, ako, atumi diksi. Ako ningje nangne lake. Ningje nangne lake. Alam. Lake ningje nangne lake. Ningje nangne. Ako ajakong dotang kokle ningkan 70 si apatta kepilo. Lake ajakong dotang aron ateng si ajakong ke-enlo, patta kepi mesenlo. Ane non kepi longle pule keputhu. Lake Assam government kachehokpo lake. Itum si bang alongle ke apatta kethanji pu, itum apatta si nangthanpi thurongpo non ke. Ilitum si thanverlo kaita autonomous pu tangdetlo ke. Pusi kapinchong un-edet lang dak methang council pensi land law ta cheselam un-e pute lake. Oh. Ajakong kave thetiklo. Oh. Laso ateng pulo tangte. Latum ke abinong ke hedi panchayat kapinchonglo, amatsi panchayat keponji aning kehang ong hedi lo laso a BJP a council atum ke. Laso panchayat pen kopisi aning hangretlo pulote la tangka ta latum he. Ajat kali la. Tangka ta lo pen eson abang ke hala hadak ingni bom long nangji hala. Si bang Chief Minister ma netum pulo nangtum son klempek nangji ningjepek nangji pulo lapu jo. Hala Bongo Sena RSS atum lo kipu. Ningjepek nangji pulo. Lasi latum ke ningjebomlo lapu jo. Lasi atum media itum la chinglit koi nang nang le ilitum alangliphan leke, ilitum a CEM aphan leke pangbare kali ke. Di jala, chongho, di chongho arecho ko di. Hala phirui le, Joy Rui Rui chongho gari kecheplang ko he. Lason thakthak le jo. Lason itum a council atum kecheplangdundedet nangji lake. Kalang. Lapen dak non dak puna isi a comment do dak, la itum kethan atengsi la ta kepho rokom lo, ne thanpon comment. Leonidas Ejang pu. Neli ephong council along bor-ilo, Karbi Anglong Autonomous Council a constitution alothui chonam aphan seta nangjorje, EM CEM atum aphan chot pusi nangthandun rong, amat neli district library dam. Are constitution ke Prime Minister India hala President aphan chot de, citizen me thira. Minister atum aphan chot do pu jo. Lo de vote jok ide tanglo ke. Kali ma kala. Prime Minister anve patot bor. Di, President India, President anve patot bor cholo. Prime Minister aphan kangvai, President aphan kangvai, ta rat atumsi kangvai. PM, CM aphan pulo tangte. Itum amun atum lasi constitution alam chinidetlo ke. Kalang te, kapachinineji akam si klem thurong ke. Lake CM, EM atumsi chinichot nang ke lake constitution along tokte. Every citizen pu abang, hadak ketok thulang India constitution. Akhirnya itu te print dul mala, kulat pin, pai pi jor bare tame de. Jor bare tame le, pilo phere ne akam dul atum yo. Non abang ke la EM, CM atum pu. Hala kachari atum le chinithupik amat rat aphan awareness do thur amat than thur amat chot lo lata. Alang. Hala song na bithu thek te ajakong si pangmudun ore helo ya non ke. Lasi lake ahok ta ahok lo rokom lo lasi la. Korte abang ke laso apa ladak kipho ateng si comment. Ahok lo, neli amat application ketok damve abang lo. Neli kachonam nam. Bang non le itum India Constitution nangpitha pu application book stall along damde bang nangkang next nangkang next week bang. Kopi amonit te kopisi chohoi det lapusi bang nangkang puthu bo lake. Lalo. Lasi ilitum kilu apotlo lason keplang, pacheplang ta. Application pidam set pu ke history kitab ingpur et sita nahok theklongle ko lake. Karbi Anglong Autonomous Council alongsi lason longchotji. Therak meme alam lake. Lasi India Constitution along pulo, every citizen of India has got the right to know the constitution, law. Aron chinine, det kekim aron tame chinine, lapen ason ason aron chinine. La-ansi mesen amonit cheman unji mati ilitum. Kali ma kalang di. Lahenlo mati. Aron jongsi chinine pulo tangte itum a-rights kopulo. Ladak itum aphan kopisi varsa nangpi, koposonsi keklem nangji ma, itum aphan lapuson hasti pidet pote itum lason pensi itum klem nangpo, koposon itum kachedam. Lahenlo lasi aron abang chini pame nangji, lapen non abang ke APHLC le council ke kangni longlo pulo tangte la constitution aputhak nangpilo. Ekdom openly si. Itu ale ta do-ilang le, poisa ta long-ilang le council atum. La hedi ake print onon jor varet no. Di. Hala gate ado, dukan kitab, dukan bikok non, kitab adukan. Lake. Nelitum ke klemvekpo lake, nelitum council vanglote, nelitum ke monit amek kedip abang ke klemkledetlo. Kalang. Amek kangpu akanglok si klempo. Pachecharlap nangji. Lasi revenue ta longpo ke. Books jorbom lote, dak revenue longbompo. Longpo. Revenue ta akun nephan nangpu hedi komatlo ne abang. Sombhu Singh neliphan nangchek, nangchek-ilang ma. Neli si kangchek tu. Alangli pulo, lake April 15 arnilo, 2015. Neli si adung ta, adung kedo. Laso arni, kadokave ta do-etlo. Amat laso Sombhu Singh nangpulo, hala Rajnath Singh Minister, Home Minister halabangso ahut. Alangli along pen chingvaidet si nelitum along kevanglo. Mane nelitum aphan nangpulo ke labangso a BJP sorkar ke nangtum aphan ke autonomous state thu ke nangpipe pu ya nangpu. Nangpipe pulo. Amat neli pulo, sir pule nang lason kaningjeji apot ave. Nang jakong ave la nang pu. Athe constitution along kedo ta hormu. Lasi kepudunlo neli. Nangpipe. Lake constitution alongsi do, nang constitution ateng nangklemkle pu nangpu ne sir. Neli si pudun. Amatsi ako chelar thupha. Oh, nangpipe pu ke neke nangpu-un-elo pu, papi puji te minister atum api pu nangpu. Alote nangtum ako pini hala gula le pu, pu ya nangpu. Lahelo. Athe chokchepiklo la. Chokche athe constitution along ke lake, ha, constitution kithip kethek ahut pensi lake. Kethek kere atum alam chaklo lake. La agreement lapensi la kacheplanglo ke mati. Chedon sar pensi lasi non kedotang hormu nangpipe pu ke lake anti constitution. Neli si kethakdun abang lo. Dojoilo ke, neli haidetlo ke laso arni. Sombhu Singh aphan. Te alam nangli kethakdun ahut la ini. Areng lo alam pen pina ma jahak atum aphan nangpuji ne ta ha. Han, kadokave alam. Nelitum bangpho apot ma ya, ajahak atum abang ke neli kangnek abang aning kithi pu nangmathadun thurong. Ingraji pen akangnek cheplangdetlo pu ta thekle. Ingraji akangnek ke Karbi aning kithi pu ta thekle, kamatha ajahak atum. Oh. Seta neli kachini ateng ke halaso arni ke bangpho ave. Oh. Alanglitum ke mesen amonit saise he. La alanglitum ason ningje he, neli matha ateng ke. Don marli atum, lasi non itum kachini nangji abang ke lahenlo, constitution along kedo ahormu an abang ke mo itum government along le talks dam seta, Contract Act ateng 1872 ateng ke ilitum aphan nangther nanghap longle, free consent do nangji hadak. Mo lamdon kachetok along itum akenangsot do, la charlipon peme nangji. Athema non kedamtang an tame itum kethek unlong ateng pulo tangte amethang methang demand charter abang dengde pusi pu. Song atum aphan tame. State government atum si la intelligence atum si ready made selam pilok po loplot ti pu. Lake kechokche thektiklo. Agreement pu ilitum dak kachini dam nai abang ke lahenlo. Inutvet pen ke agreement man un-e pu hadak contract eklong tong atum. Party hini do nai, kethom do nai, phli do nai, phok kep, hajar suri si le do tame chok la an abang ke. Setame isi asong pen ke itum agreement ba lamdon chetok un-e. Lasi non kevangjilang ahut abang ke ilitum lahai aron kangchap atum akenangsot lo, itum aron pen pete ilitum aphan ajat tame nangklem thabar ya apot lahai abang ke itum aron mesi itum chedam nai. Lasi apor dolo apot penang neli hala eson point tu. Sunila Ronghangpi aphan non itum aphan comment nangpidunlo. Inut abang. Amen kipu tong kai meji ne pen ne chinidetlo. Alangli nangpudun amen, aladak kan neli pohik det po. MR Ejang. MR Ejang. Karlitang Sunila Ronghangpi arong CEM vangset thangnat arong aphan development ave, kejunlang anta ave, tovar ave, jat ave pusi, alangli kami Lake ante. Sunila Ronghangpi lapen ahem asor dukpik hangjang. A-ik amu atum non ban si kedo. Ha Ohomia atum ahem. Ban si kedo halatum. Non Karbi alam le cheteni et-et lo. Lade non hala bang pithi lo lo me thordut lo. Itum council atum thangta klemkledet non anta. Chechak dam chot na. Lasi kechobai thektik thektik atum sai se lo, lasi kechobai along ilitum kedun lo pulo tangte rat kesung pulo ke. Lasi itum kachini nai abang ke ilitum democratic ilitum kaita chethan bomlo, pusar pen ta than bomlo. Ilitum kejoi nai ke chetheng na chetheng nangne, chechok na chechok nangne, chepathi ta chepathi nangne. Kemen nai rete itum aphan constitutional provision mate validity. Itum aphan government pen itum aphan constitution pen nangpilo, laso constitution along ketoktang ahormu mate avarsai ale itum cho-en un theklote ilitum chithu ta chithu nangne. Bang Telangana atum ke lapusi longlo tangte ya. Ingsamjin pen practical lo lagi. Recently Telangana atum hemprek kelong. Itum ta monit thithe. Ipen Meghalaya history langlote hala ta lo. Ne kachithu kachethat pu avir atum ta ingsamjin pen. Bang kenangji pulo MLA atum an bang chi-resign ya lo bang krip bak do. Ako election thu thulo. Chipahai thulaplo. Nangpi ma nangpipe, nangpipe chi-resign thulaplo. Upai avedet lo last ke. Lasi lason abang ilitum aron pen aron yang jangsi pachiphu nai. Lasi ilitum non abang ke illegal akam klemlo pote nangkenet ta joi muchot pu bang police ta. Lahen ilitum chini nai. Anke non jail janglo pulo tangte ilitum bail ke-enji aphansi suri krep po ingkoi atum damlepo. Laso amonit ke komantu tong a-case kejutji ne. Akai dambin dambin anta do. Non history judgment lo. Komatne abang ke ningkan ingkoi, ningkan thomkep, ha jail arlo thipin thipin ta do. Lason ke hala achor asomar atum anta jinso meme. Lasi ilitum kejoi nai lapen ilitum keklem nangji kedam nangji atovar nangkepi ateng pulo tangte constitution along itum dolo lapen jongsi ilitum ale ladak ketoktang ateng pen itum varsai cho-en un thek pote joipik. Lapen kaheno dak leader aphan kelari ta itum chethan bomlo ke. Simple. Nangkeklem chokchedetlo pote ningkan pho, pho apatai abang election nang kepado ajakong constitution pen nangbipilo. Mesen pote pahai thunon. Heno dak pote ningkan pho pho, ako ningkan pho nangkechok ahut la thu pina ahut det. Lalo mati. Chepathi ta nangne. Ladak itum a-benefit amirit abang pilo itum kelong nang ke. Monit apran ta nahok hedetpo. Keheno atum aphan abang ke varsai pipedetpo. Keme atum abang ako vangthupo. Keme atum chari longlo pote, ebiat mesenpo. Lahenlo lasi penangve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State penangve episode 478 along nangkelang non akorte ingjir kachinghon Karbi arat lapen Inglong arat aphan adami chorolo, nanglitum comment ning kehang alam mate alamthe nanglitum nangchipidun apot ta chorolo. Nelitum kadokave aphan ke pi-et-et di, athema apor alam ta dokok lapen important important akenangsot alam si nelitum dak puthot nelitum ahin pen tame comment pipon chotlo. Lasi penangve nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan me chorolo, la nelitum a-channel tame nang subscribe dun-iktha lapen share dun-iktha, labangso achatai pen asap suet setame nelitum kai tame birta mate ason ason aron alam, phurkimo alam, lapen current mate kopisi non latest kacheplang ma lahai aputhak an tame nelitum dak pen pachini ponpo. Lasi penangve lapu-an si nelitum a-talk show abang kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme lapen kardom. Kardom.